took my first breath. You gave me strength when I had none left. Your prayers lit the path when nights were long. Tina, you were my very first song. You carried burdens I'll never know, but never once did you let it show. In your arms I always found my peace, a place where all my fears would cease. Tina, the strength behind the life I have. Oh Lord, I'll mountain, no, I'll carry your heart in all I do. Tina, ole besele amor. Tina. Salame fasolo mana sia lao mo chacho o fa ia mama malu o lu Motootua nei nu atu awa o cha oto o se alo ai chacho mai apa io le tua so te la e mo chacho tiwa le nei aso fa ia fo lu chacho nu ainga malu ali o lu Motootua ma to fasolo le ayo fonti tupu ai ale mawalunga male loa loa o a inga ngalua sa moa o poto suli mafeoi ana ngata lea o whanau vi ia le tua leo wa tau nuu male manuia le tātou wha moe pena tau whaina ia awa ia sauninga whale a inga ia oso tātou tina nei tu whatasi o tātou loto o maia si o tātou tapa iatu i le tua a walo wola o ia keriso lea a o lo oti o lo manuia lea a fio mai oia nganga pa ia fa pa ia mai fa manuia ia i matou uma anga le leifo i la tau o lo savalia mai lungo le ala i le nei fa moi tai mai e lo nganga a mata la o fio o mea uma matou te whaia
awa lava ne ia te i mātou, whai mavi inga i ate oe, i lau suafa Yesu. Amene. O te fia whaamatala ina Yesu, tātou pese whaatasi mai ai, ele nea udi. Tina lewa umar taimi na whanau wale lalo langi le nei alau wa whanau i le isi langi wa tapena ele atua moia wa sila fia ele atua i le taimi sao ma le aso sao e mapo tuai lana au auna swafa manu malo Yesu whaafiloai maufu alofa tuai i le pa ia mawalunga ua sasau nei tamali'i o whailaunga o whaletua matausi sawao matamaitai tupulanga talavou e maise tātou whanawiti mai ane lava le paia maulunga tātou mu
ngā te leo sunga o whawhengai ngai whata whaitaulanga fia, whai ona tātou mafuta futa, ile nei vaenga o le aso, whapitoa lava le whata alofa, ile ainga loto whaavau vau, ile suafa manu malo Yesu, ia fia o wholofa, ta alofa, malo le onsai, malo le whaatoa, malo lava le alofa ile atua, o whaingo fiei, ono tātou talia, i tu teimi whape nei, ia sina upu, mai le fionga le tua, ia fe sosoani fo le tātou wha moe, ia mahea, ia o nā wanoa leo i tātou, ia awale mafuanga o le nei afiafi. Le mua kon nito alona matau po se fulu, alona whai upo torus futasi, ia male whai upo torus fulu lua, ia o te fia whaitawina. O le nei, pe tau te ai, pe tau te inu, po se tasi mea tau te whaia, ia o tau whaia mea umalava, ia vi ia ai le tua. Aua le avea o tau ma mea tau te wateva ai utaia, po e leni, po le e kalesia le tua. Whapei o a unei foi, o te whaafia atu i tangata uma i mea umalava, o lo o le sa ilia e au so ulava le lei, a o lo le toa tele, ina ia whaaola ina ai i la tau. Ia laua lunga i lo manatu, o le ola ia whai mavi inga o le tua. Le maule luma o le porkalame, Filipe mo mofai o pelusu tasi, a waolo uola ua ia ke riso lea, a o lo uoti, o lo umanuia. E alana avea le oti o se whaamanu yanga, o na sa e ola mo se vi inga o le tua. Amene. O le ola ia whaima vi inga i le tua. O le manatu momua, ia vi ia le tua i lo ola. So le ko akelo iskangaka, si mai maule ola. Mai maule ea, pu le lau ele, le eise tautua, le eise au nganga, le ngofo e kausi le ainga. Amene. Ai te loa ia e la ngona, ai le i o mai lau tu teimi, e tō e lau manava, to e avatu le nganga na mai e le tua. Alu malo motinoa, ma tō nofo ma le fia, sa maua se vi ingo le tua i lau soifua. Amene. Lona lua, awange ika se isi au meanga e whai. Whamai awane tau teva. Se i utaia se eleni po se taso le kalesia. Ai sa ungi whai lau muri mau. Se unge ika se si lau muri mau. Amene. Muri mau ia e mauti noa. O lai whai mavi inga le tua. Le soifua. Le au nanga. Le tautua. O whea lava le mamao na o iai. Le aao le netina. Ai muri mau. Ia amene i lau lotu. O whai mavi inga o le tua. Lango le au nanga ma le ola. Awane i mita i setas. Ai o tātou whapea ifu. O auna lea ngā i tātou. A le ola ia whai mavi inga i le tua. Ma le vaenga muli. Ola mo isi. Na ina le whai upu muli sa whai tauina. Ina ia i u le whaola ina o i la tau. Ola mo isi. Ngalue mo isi. Ia e mauti noa. O lo ola. Ia veo si ola e fau ola. Ia fau e le si ola. Ia luifo o le tunga mau. A lawa e loa. O e le ola lai manguia ia oi. Amene. Ia le whiaule nā mo i tātou le nea fiafi. Anga le mai le tua. Lue atulo nā nganga pa ia. Ia le sona le whainga malanga so tātou tina. Mo i tātou uma. Whai mai le upu a le sunga ia siali. E leo se tina na o lato. Tina uma so tātou e kalesia. Le sa tātou miritino fatasi. Sa tātou ngalulue fatasi. Sa tātou fe oe ai fatasi. Leo o whai ale fina ngalo lo tātou atua. O le ola ia whai mavi inga i lana fio. Whai wina tātou maftanga i le tatalo. Ta mai, whaafetai la upu. Mātou whaalongolongo ai. Lue lo wanganga. Ia vele whainga malanga le tina. Tā pena, tā oso, la unga mai a tei mātou. O ola matotoi, e iai foi lo matoteimi. A le mana onga o la upu, o le ola ia whai mavi inga e la wafio. Ai siri ai, o na manui ai
se isi loto tatalo, whaawau loanga le nei whaamoemoe. Tau tinonga o pesenga o molimau o mea uma mātou te whaia. Mātou loa ma le mautinoa, mātou whaia mea uma, sanga whaamaualunga ai sau lava viinga. Whaawau lau whaamawhanwhananga ma lau whaamaisenga i au tangata. I lau suafa Yesu. Amene. Amene. Toi ave sau pāti e via aile tua. Ya, toi lole la amata tātou porkalame. Le la mua mai tātou mo le mau. Ya la tu mua le avanoa i whanau. Ya, le ainga. Ya mahea. Ya ona so mai le ama e kalesia. Oi lava fia mo le mau. Ya mai so tātou uma lava. O e ala na tuai tātou mo le mau. O lo tiro po o e mua e whaalo la titi le Motootua. Le ai a whaina tapena mai lau mo le mau le whale. Ngar ku wako la vangoa e kumalo i lunga. Amene. Aleluia. Awale a oa i lau mo le mau. Le ai mas ke ere whakama wangi a lau mo le mau inga o mo le mau les. Awa kako ke whai me palafu. Le mo le mau nga e kapenga mai lau whale. E ke mo le mau winga le soifua le neti na. Le ala vale tu. Pero upo le tua le nei vaenga le aso. Fai ia mawalunga ai se vi inga o le tua. Ia la tu na tiro le avanoa. Malanganga whaaloalo whaaftai. Tala whātu tatou aina nei tai au, oi neo auri. Yep. Hallelujah. Praise the Lord. Wala alu sa oi e mone mau. Me la vola i titi. O mama ya me la vola i titi na sa tau si mai lo Motootua whanau ma hau awina mai Motootua whanau i mea tau na whai e nero Motootua e oke kai mi uma ma e alofa fo i so se kangaka ma li si mea e fie maka ngaka Filipino ya o mama si tina ya lo fo mai tato ke man ko ke mi ngo lai ki ai na ke moi na ke malolo nga moinga oi sorry persu walu e o tau sanga na ke ia laku me salu limo foi mai pramo po pai e oi foi mai lo penga kala mas e alu ai e mas eu salo lo Motootua le aulo na lo foi ele olo na lo foi tu mau ya te mato ya sin mo mau ku ule na sa fesu amen. Patalo fatu ile tato ainga papel alo la patato ma alava olo wingo Christina ma olo tina o Thailand o au se touch your granddaughter Muagututia Kasileta ma totino no fo ma umatu I alafu
O te fia lava pe asi tu mama ma whaia, I lo mātou a inga yaso vai yaso, po le weekend. Ai ngā luenga o mātou I po uma, a e o atu o mama, ona mawalea o le taimi mātou te whaamulia I le whale. E tō anga e o lo mātou lo tua fia, whani mātou tala noa, ona so ai lea mā nāta Filipingo, mā nāta kōlea. O mama e fia whaamatala mai tala o lai titi o ia. E whaamalosi au mai fōi mā puapua ai. Ina ia o usita ia o mātua, ma tangata Motootua. O te manatua aso o mātou la itima o cousins be o Ariano. Māsani ona o tau whaalili ai lātou, ma ua lewa no lātou mana na o e pingi pe whasi au, a sa o lafi lawai tu o Mama Kasileta. Sa o whalongo atu I lesi aso, ua whapea lātou tala ia mama. Po a whea e whasia iau, a wawa o wala o tau tala I titi. A sa alofa lava mama ia te au, ma whaasa o no o selino se isi ia te au. My grandma wasn't just someone I loved. She was someone who made me feel loved every single day. Whenever she came to our house, she would take care of me in the little ways that meant so much. Making sure I'd eaten, making sure I was all right, brushing my hair so gently that I could feel all her love in that one simple act. In those moments, I felt safe and I'll always remember her sitting in our living room, watching her gay drama. Just her being there made the house feel warmer and more alive. And it's those moments that I'll miss most. The comfort of her presence and the way she made home feel like home. But her love went beyond just me. She raised and shaped our whole family with her kindness, her faith, and her strength. She was the heart of our home and the reason we all carry so much love within us today. Her last words to me were, "God bless Tina." That's who she was. Always blessing others. Always giving love, even until her very last moments. Forever and her spirit with me for the rest of my life. Mama, thank you for everything. For your care, your guidance, and your love. You will always be in our hearts. Rest in peace. Hi everyone, my name is Lani and I'm one of Mama's grandchildren. My earliest memory of my grandmother is when she would come to New Zealand and we'd watch Filipino dramas together. There's one thing she wouldn't forget to pack when leaving Samoa. It was probably her hard drive full of movies and shows. And sometimes at the end of her trips to New Zealand, she put money in my hand before going back to Samoa. One thing I will never forget about my mama is when we would take pictures, she wouldn't smile. And at one point, I thought she was allergic to smiling. When I think of Samoa, I think of Mama. Growing up in New Zealand meant that I wasn't fully immersed in my culture. But Mama was one of the key people in my life that bridged the gap between me and my cultural heritage. I know that Mama loved God and her church, and I could bet that her prayers have carried our entire family over many years. Whenever I'd come back to Samoa, I would wake up in the middle of the night and she'd be sitting on the side of our beds.
praying over us. Mama lived a hard life, but she loved us in the best way that she could, in the way that she knew how. It wasn't always perfect, but it was real. And even today, we are all a reflection of her love, forever carriers of that precious gift. I used to think that Mama and me didn't have a strong connection because I wasn't raised with her. But now, I realized that the only thing separating me and her was the ocean between us. There was no absence of love, but it was abounding through every time she rang, every video call, and every time she'd come to New Zealand. I give all glory to God for the gospel. That Mama got to hear about how God loved the world so much that he gave his one and only Son, so that whoever believes in him will not perish but have eternal life. And Mama was a carrier of this very hope, a hope that could never be diminished, and a glory that she has now been promoted to from this life. Praise the Lord for the life Mama lived, and the years we were so privileged to have with her. The Lord has given, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. I love you, Mama. And I look forward to the day when I get to see you again. Thank you. Fataro fatule ni tu la la uli yo lo moaling o tina fire yo a wor pele lo moto yo tai lo va no le yo ya sinambunu pupu de ma fu ma ftanga matina ya si me fa ngon ngata tina be yo ta filipino mo ta ko ya ke ala mai no se kemule se me so lua la fa mo kama kanga ka fa lo ngo ko mai ko ngo poko ya ki ya kula pa mo tini tamana oh mi ko ko ya fangon ngata fultina ke woli se sa fa mo se mata ngayon to no matum sitina ya si usulaitit ni tula ai lunga melo makua ia fafka ai lu makua faftai vile tua anoli mai la velo lai titi da faftai le tua no se avono am fai no mama futa mil matina ke penge o ke ye mo ia feo lai fafo ia ya pio uningo makuma malambi ko fiolo me maluma ko ya solo
Sinamon mo pupule sofa Yesu. Min. Talafalava, everyone. My name is Isaac. My dad is Charles and my mother is Anna. Anna. My earliest memory of my grandmother is, I guess, when I was a little kid. When I was just around 5, I started off as a small, skinny white boy. And then when she came over, I ended up gaining a few kgs. I do remember walking to the dairies with her to get ice cream, and from what other people have told me, she would love to feed me kopai. So from that, yeah, I guess when I was 5, she's the reason why I got fat, and then everywhere, all the other years it was just on me. But yeah, my grandmother passed on to us a lot of things. She's kind of one of the big reasons why our family have stayed with the Lord and continue to seek the Lord. Another thing is she passed on to us our K-drama addiction. Yeah, it's going to be very different coming back to Samoa, moving forward. It's just kind of the one thing that you'd expect to see all the time when we're sitting with our families, with uncles and aunties in the living room. One thing that I'd always remember is her laugh and her smile. So yeah, she was one of the constants that we had as a family in Samoa, and I'm forever grateful for the time that I got to have with her. Yeah. May you rest in peace, Mama. I love you. We'll see you soon. Good afternoon, everyone. My name is Elisha. I'm his brother. So my parents are also Charles and Anna. And he brought up the thing about the K-drama addiction. The one thing I definitely remember was when I came to Samoa, Mama would always be watching her Filipino dramas on TV or K-dramas. And I would always think, that would never be me. I would never watch that. I would never be interested. And then before I knew it, I was staying up into the early hours of the morning, watching episode after the episode. And then when I got back to New Zealand, I'd continue watching K-dramas. That's something she gave to me. Like my sister said, Lani, I was raised in New Zealand, so I wasn't fully immersed. And if you haven't concluded already, I don't exactly speak or understand a lot of Samoan. But one thing I've come to realize over the past few years is that I didn't need to understand all the words to know that Mama loved me and loved all of us. And I know that she didn't need to speak English, the languages that I speak, to be able to communicate that to us. Every time I saw her or I heard her speak, heard her laugh, I could feel that. I could hear it. I could see it. Words were no barrier to Mama's love for us. So I thank you, Mama, for loving us. I love you, and rest in peace. Tato tu lai fatasi lunga osu stato pesi. Te nofo fatali aso uma ya mahea ya tu natu foi le la vinoa o ia fia mo mau.
Pi ele tu le ni tu la. Fatalo fatu ile swafo Yesu Keriso lo tatu ali imo lo tatu faola. Fatalo fatu le sunga fa fengange mal fatua fa pele malu ese ole tatu fa putonga le nei tu la. If he is face mo le mau mo le tina mal maftanga. Ia wato si la fio sio mana mea lea o le pele a lo Motootua. Lufu valo tau sanga le telo tau sanga lea mano nofo ai masio tolua. Lufu valo fo leo tau sanga na fai e lo Motootua le mo tina. Sa ia fautua ia te au. Ia le whaingola o whanau. Ina o whalongo le tina lea i le taimino mai ai mo tau abe ai le mātama matua ia Isaac. Sa whalongo o whetu ue lo tina no whanau mai ai lo mai. My mother said that my baby will be born dead and I'll be dead as well. And when Mama heard this, sa ia ana pongi ia sufarai le sa ana pongi e lo Motootua. O asu sa umai fai whamanatunga sa ia tau awe le ipu. E lua ipu, o le ipu mo ia, o le ipu mo lo mai. Ina walata i le taimi e tu ese ai whai mai fo mai e whanau mai le pepe. Sa ia whisilingia po wā mai. Ina wa whaalongo lo Motootua ua manuia, ua ola, ua tu ese ma ua malipepe. Sa ia whawhitai ai lea tua. O le vi inga lea le i Motootua le sa tua tuma whailana moni mau. Ia whawhitai talo o le tina. Pe o le tala whanau. O ia le sa tuina atu ma talo mai mātou. Iaso umai e le misi le talo mai mātou. A tono le mea le wa olo tutu mawai pe mātou. O le timeo te lole tina a te talo. E te talo male whatua tua. Te leholo na whatua tua i le atua pea. So se mana onga e tuina atu le atua. E tali tono le lo Motootua. E tali mai le atua. I know because e yele taimi sa te talo ai le atua whapea sana tala. Mo se tupe whatau se lato mea ai. E mano nofo lafo mai le voucher iai. E na ua matutala noa vili atu whawhitai whamai mo ta talo i le atua. Ai le ua mai e le atua le tali. That's the kind of person that she was. Her faith in God was so strong that she believed in God and what she asked for. She delighted herself in the Lord. Sa olona loto whamai le whiunga le tua. Ia fia lava o iai ova. O na whaia le e o mea mana o iai lo loto. O le tina lea. That's the kind of person she was. She loved God. She served the Lord. Her service to God was to look after the servants of the Lord. From taula to Pastor Alofa. E lei whaavai le tausia tina. That I know, and I believe that she did that wholeheartedly. Sometimes we didn't understand it. But Mama believed that through serving and through taking care of God's servants is a way of blessing for us, the children and her grandchildren. And her love for her grandchildren. Motootua lofa lo Motootua. E le whapito se alofa lo Motootua I lana whanau. She's never said a bad word to anyone about anyone. It's tono matamaftanga. Olana upu, ia, onusai, alofa sio uso, alofa sio tei. You know, okay, olo mana onga ia o tofi alfani.
Lo manaonga I vai mai tangata lo tono nofu fatasi, nofu velfani. Ina o whao ma ua whai ma whao ma tofu when we were ordained as pastors, her advice to me was, ye on sai. Ya apea o se fale tua, e te whau tua e lo to loa. E te me whainga taile, ringa luenga, and we felt that there were times when leading the church became very hard. But her words were, ono sai ai, inuitinga, ono sai whau tua, o le tinai lei e whau tua e lona to lua. So via le tua, ono le ola o si o Motootua. She's 80 years, God blessed her with 80 years. And we're blessed to have her for 80 years. Whaftai le tu ya mama, whaftai lo lofa ya. I can say I'm the favorite in-law. E o te whaloma tua ya. Sa o te whaloma matua ia, but you know, ole matua alofa, e ote a, e lai titias tai mea itai, o lona alofa, e whaawau a lona alofa. So se taimi whala mateo mai, e sangisangi alo matua, mai a lona whanau, alatu I o, whamai e o kingia maa ua, awole kauwhia ka maiki, awole kauwhia mea I mea ai ka maiki, whawhanga I ka maiki, ia leo whawhanga ka maiki. But that was her love. Ele malamlama ya mama I kula fongo ma ualenga fai mafanga. Nga saula I ele songa fanga mafanga. Koe foi mai samo a polonga I ma ua. Anyway, Paule se molimau. Is yok tina. O fatele mo e mama. I wanted to tell her in person when Charlie came over to see her when she was alive. I wanted to tell her how much I love her. I wanted her to hear me tell her that I love her so much. I think she knows. But anyway, for manuia male tua le tatu maftanga, male celebrating ina ole ola, male soifua o si o Motootua, o no le sua fo Yesu. Amen. Te me sa pat pasevi ai le tua. Te tonu langa le pe e whaosonga tā le isi vaenga leo le mon mau ia ne tula fiafi tula ia tumane nganga whalo alo. So le tuina e foi le tātou sauninga malu nei vaenga le uli. O lo ngō le ia ani pale o le whaiunga lua wherua sifulu se iau mai le aso nei sa whiriwhiria ia o le kalesia me fai mawhai lau tusi o le kalesia. Ai, iaso o laititi. Sao no fai foto ina maloma tu. Te meo so I fua ia ta mafo ia masanga I te meo. Te lera te mi sa wa ia iaso. Sa e piki apu mea matanga to ina sa iai. Era le aso sa matou I le isi aso no fore lumaloma tua maltoina. Ai matou no foi tua manawari o sanima
ma aliki ele me sa mato o e fai te fale alu tavali o te vai menga bon to ina pesa ye lo na uru foi desa e fa alu fa pe o de te mio so i foto ina alu tavale mo vai tu pe o tau le ai si pito le uru le le lau to ina tano lo matua to e popo ina no fa pe le lau to ina o le na vai te o se tina fo ye se fo le na me ya mato fa na grandchildren na to ina ma te mo ye fo tau la te lo te me sa we fo tina ya ti a foi ina vai te me se foi la lofo nei tina ai na wo sa fa I mai fai lo tu se le kalesia I ngaruenga fa tino le kalesia o le tasi leo po tu ma lo si le ngaruenga le tua I te me ila wia va ai o se tina tau tua lotu tele o se tangata foi se foi lona ia loto ile ngaruenga le tua pe ona mori mau foi le tina se foi le tau si fai fe au nei lo matua ta tonu tele o mea fai le kalesia pau o te mi ta te fa longo iwa a mata ona ta le ilia ti ai lunga le lau ona wa mata ona fa le tonu se mea e tala no ina le kalesia I mata fono e fai o le tasini o tangata se le tu malosi e malosi o lona leo e fai ona fa malosi ai tangata langa ye le upol tu spa ia va me le manonge le oti e o to ile oti tangata o manonge le ola e o to ile ola I tangata al neti na so se te mila vai fai so fa ingal mato e kalesia I la umaitau o se tangata se foi fa malosi au I si mata fa le ngaru due o le e kalesia I le mato lua fe lua sfutoru sa fai e ngaru wenga o le maota o le sunga le fa fe ngainga male fatua te loa ti atu le tule anoa maa ne va ile fale o ngaru wenga le o le fale numero tasia le tono le alu le e tau ia le pata o le fale o le mato fai fe au na fua mai fea na fua mai ni tina matutua le anga o le temine le kalesia e toa fa toa lima le toe ina matua na toe ina na yuru sina le mato e kalesia ai mele le amu ia ile fai salamo ta bita ai ni yuru sina tono le kalesia fa mai o ila to e fai ma tangata manuia ile kalesia tangata ni e se le toa la to loto iso se teime fa tino ina ua fu ngaluenga ne ele se ngaluenga fai ngo fie to tono se mato e kalesia langa na le toa se fulu viva mata fale lua se fulu ya tia a to sila ne e ala ona ma losi fo ile tu o fai fe au ma le fale tua ona ma losi oni tangata matutua la to te lango wina le au na le tua le aua a luli malanga al tina ya tia o lai New Zealand le tasi tina matua le kalesia tina ya vai tu la wai Australia se tasi o tama matua le kalesia le au lau sina ia sama malu le mato saufa inga te me mato fontanga ya e fa fetai le tua o ta maua mai au ia ni tangata e loto ngā ruenga le tua e te mi foi wo tu lai mai ai wo mori mawina tina fai me le tio foi a fa am ia tu spa ia tina fa me o tina e sili ona le lei o tina e fai me le lei I le ngā ruenga le tua ya wa misia foi a tina tono ngā ruenga ono se tasi fo tina e se le lango iso se mea fai lava telo taimi e tala noa mai ai ne tina fo ia o fato atu mai ai fo nei to finga le kalesia telo taimi e tala noa mai a ile va ma le tangata o le atua ai loa fo ila ele tina ya tia wa ai fo se mea wa a mata fo ona fa le tonu i fa ea ile va ma le tamar ngaruenga e tala noa mai lava tia e te tau lava ona ile va ma le tangata o le atua le va tau si le ma le tangata o le atua e se le whaaloalo nei lo matua whaaloalo te le tangata o le atua ane ngata foi leo se tangata sa ia mawhaia ona whaamalosia au nanga a nisi o tangata talofa ile lupe sa lele leua fa ia ma le fui lupe ia aleanga tātou te le whai loto e whaia lava le finga ngalo le atua a le tatalo I le atua talo sia ia pa u se toa tu lai se toa e tu ma au na le ngā ruenga le atua ia to e maua le loto nei tina
se tangata ese le fai mea le lei I to tonu o le ngaluenga le atua. Whamanuia le atua nei a fiafi tātou potopotonga, ia le wha maa whanwhananga le atua, ia le whanau whano noa le ngata I leo ainga ngalua, ia, maua foi le wha maa whanwhananga tātou e kālesia, le angai whaingata o le tino ke riso, se o tātou tina sa tātou ngalue whatasi, ia le wa mapo atu I a ao le li whaola. Manuia tele nei a fiafi, manuia foi le atua I wha moe nga uma, le anga I atu toi aso se o tātou tina o no Yesu. Amen. Tu fatase au ave staulang patia biele tua o te fatalo fatu le swafa mamalu sili ese mal mawalunga o le atua ile nei afiafi ile sunga I fafengainga tai foi o le kalesia o o mafai o na afi o mai matala au mai e moli mawina le aso fia po o le aso fo o ngaluenga e moli mawina ale tina ya ti o le mama ftanga matia wala yona o tula yatu fa male tu se o fata oto tula maila na fa na ma fa fta ya te ya o lana tane fo I wa bibi ya te ya o upu ia le fata oto to auto fa fonga ya ile aso o le aso fa pito tina ai wa o mai le nei afiafi o te moli mawina ai fa mai e tula I maila na fa nau ale wa fa ftailen alo ma fa nau le tina ya tia ilona so ifua a o ia tausia fo isio na ainga ai ine te wa to fa pepo wa o stama matua tia ele ai lewa la yona o fa yatu tula I maila na fa nau lewa moli mau fa nau tu sa yo le anga le lei male alofa a tonu fo isa fa aftai le tama ya o masanga a o mafuta I maltina ya ti ai o lo tula yatu o te fia fa aftai ya fo le anga le yo netina lo ainga ina o fatu o mai ile maftanga tina le kalesia e o ti falfa o ina fatu a matai ma maftanga maltina matua to tele yo tina le kalesia ai wa fa wo mai lava nei tina ya tia ona yesi mafuanga sa fa se fontanga le kalesia ale maftanga tina mafsilingi ai fa pea o ai se tasi e ofo mai na te faia le lapisi tu lo lava le tato maftanga na te fa mai na lapisi lu mal falsa fatu a o wo atu ia ena o wofo no tango le silo lima ai o tasi po wa fia waso talu ai watu fa ea masentina fatu a o masani lava le tina ya tia fatu fo yo se aso mlea fatu a o wo I le o te latu la o lai president tina ya tia ia so ani ai manesi au matua vai tu mangana ai o watu fai mai fafta ya tu ya tia ona o se ngaluenga o fo ya le tu la mai o inana matai le mama ftanga maltina alu le mama ftanga o le tina o stina I loto alofa tasi lua I lima foa tolu e tali malo ia se fa mai le vaenga le ona fa umatu le malo le angalile malo le alolofa tina fa fetai ia ole tina o tina ya lofa o tina I lima foa o le tina e tali malo o le tina o tia na tele I fa ilonga ina wa o stangata la ititi le maua maftanga o tele ilo po o au winga na la yona fa wo mai lo mtua le yatia fa tu fo ya tele tina o le kalesia ai wa fa wo mai lava nei tina matua la o le valos fulo tau sanga o lo mtua le na fa na tuina ya aprila tau sanga nei
ai fa wo mai ya te una lima sfu ma fa tau sanga o le mama tanga maltina o ka se loto alofa mea o malava na te au mai amolo ainga mea ai so se mea o tupe so se mea lava te le pelo le tato maftanga le fiafini to ai o te loa ana mawhaina au mai TV e au mai lava lo mtua I mo te mata le ta saoale na o la au su ina ia mamulu mai o su ia lo fali a o le tina e pele mana o voile mo na o se tangata lava pe o ma fanfana ma maftanga na le anga la au su ia lo mtua te le o mama lama pol mena le anga tia pol mena na le anga ya alen la nga su fo alen le yo tel saoale a la tu se aso fa mai ya tango I fo ya ile lo po le nga su ya fo ile ile alen ia na mai le lo fale o tele o ilo la ta sa na avela o le lo pena le anga ya alen o pa le va o lo mtu e mo ya vai no fa ile ya fa o la mo I tai lo mtu ke le lo fa ko le lo po la au su langang fa me ke o le lo po lo wa ka di ila ke kinga le anga la au ale lo po alen nginga le anga ya lo kwa ya ke ai to te lo to o lo mtu o le lo to lo fa ya mo ya tala e ma mulu so se mea e lima fo wa ai o fo ile fali o fa ya matupulanga le fitu tasi o mata sang fa na ai fa tonu lo mtu fa ya ina o tonu watu o te mena te la ngona I lava lo to fo ile le fa ma wala lo ele mana o lo mtu fa yang fa ya o tunu mai o ti o palaka mai o le mea o saul saimini o saul falawa mea uma ai au mai uma e mana o lo mtu ya ma ai fa tasi ala e nofo mai stenu fa ya na o fa ile ya se sau fa ya te ai langa o e mate tu sam fa ai tau le tadi pepe ai alfa ai fa mai tafe au tu lo wa le ai o le to te lo ai o se tina e le fa ilo nga tangata e ia lo wa tali I le o te fa mol ma wa tu le aso le ne lo wa tali le wa va senga sfulua I ya no ma o le aso san le na o maile so I fu lo mtua na la to te mai titi na o fa ia wa fu fo o fa fa wa pe o me fu le fa fa lo wa tali wa fu fo o fa fa ai fa mal tala o ia sa valia fa malo sale wa fu fo o fa fa ai sautan wa mi sia tina ya tia wa mi sia tia ai se ai me mai na wa tele ina fu el fa fa ai sa le tala wa mi sia tia ai se te mata na le tata wa inga hallelujah o se tina na ngale le tato ai so se temi o fa la ngale lo tali so temi o tala to e fa sa vali fale ai ngal mato talbo o te afa lo mtu o amai o e fa matia man wi fa tai sa ako tamale o sta yo matu amal fasi o te baba ai se le lo fo fe mai nga me lo mo ko pe ke ai fe me ngal o nya ye lo lo nge ke ngofo fo ma to esa wai tu amale stala ke lo si ai fa pe fa mo e la mala tala le ke lo si ai fa pe le lo to fa ya ale wa ta ti no te le fia finde o fa ya e lo to lo fa aya yisi time e tawle anga le mi o fa ya na ngale fia la matua atangol lo matua e mai tupe ya fa e amaya tia na fa lo matua fa mai na o tu fa e mal tupe va tu I efia ya ta wa tu efia ma ya la nga fa e fo ye stay me le anga le mi o mena o te fia ya e lo sitina e lo ele lima fo wa I lo wa ya inga le o fa sa wa lo wa inga o tia o sitina e lo to lo e lima fo wa to e tali malo
whamangalo mai se upu, au le upu sao le nā le wau tau tala tuai, o mea nana tupu le mamaftanga. Ai tau te sila fia o tau, e ese foi le itang o fia o le alo matua. Ai eise mea wau sasi alo matua. Sole, ngali o mea ka avale I luman makfale, kong. Mo I ala ukala, e ei lol tini mea wau se alo matua. E sau walta avale kake, si ia kulko lima ai, kong I vapele o kia. E kongi nga yang walu le se aso lan me wa le fie kia ia fa uma fo ma vesi mal lo mako be se me wa le fie bo vo se loi wa kolo lo mako e ka o ia nga wala nga allo mtua ostina loto lofa lima foa to tali malo I lo lava ia telo taimi ele ai mat fa a tang aven me ai ati ele sana no wai matau te petu fa le yo tsawa au le al mama tanga man lo matua matau te petu fa I lo tina ya fa ya le se me mate maua mo moli o pe so tina o te ave ele sana o le ave se me tang sa me fe au o fa tutia le wai ai sulu ai matau fa fe au yo mo tsawa na o te sa ma fan la val matau ina ua mai o ta ua mai tua o sawi fal mai asi o ave ia ila o fa mahalo silam tua fa mai tia tau na ma oe se tamalenga o fa mkala ku ngai fai fa leisa aku ke ko fasia ia e loto alofa e anga le leiso stas o la mun mawa tuna tia talosia wa alu fainga mlanga tina ia muli tai pe faia ile tulanga aul lo matua ia o faia foi o tia foi o lava ilona sa mo ilava telepel o tala le lo matua faia alu avel ka avale ave so kangala le la oki avel falma ia alu fa sa faia ka kel ku mai o faia sa ka o ave o falma ile ang famelo mo ku ia e o ai le ta vale pe no fa yatu anga se me mfansi mbelki via sau ya kia a o le ta vale tele fo ina fa nga ina taimi o ma ai se lo matua ya nga le la mo mau fa ya taimi uma a fa pe o te mai ta vale o te talo ile atua ia fa manuia le atua isiana fa nau ia to e tu lai mai se ti a pe yo o le lo matua le isiana fa nau famnia le atua tato tapua inga ne fiafi ona o Yesu amen. Mole sila fio Muagututia le maliu ele o faea mo mau pe mo Muagututia o ke mo mau fo ya faea amen e tato tula tasi mai lunga afa ino wa awa tele lo le pesela mikile paki mai fa mole lava stato pese fatu to ya fio mai alleluia e to ya fio mai Yesu Elleilani. Saimi uma. God is good
all the time. Le late whaftai mo lo ua manoa. Ia. Te o whape mai se sipo ai lea whinge mea ure kua kuru mai i. O Kirita. O lo anti. O whinge o lo kama. Le ia se skua whinge o lo kama. Paule. Ile taimi na mama futa mai Muagututia Kasileta. Ai le Muagututia sa olona ngoa Kasileta. Sa matou nofo lo matou ai ngai ol fitu I farfa. Sa matou feola ai. Na maliu mai la o lo tama mo naus. O matou lai tia. Awa teine matua ia lea. Onga I sangata mari o St. Mary's College. Sa onga I ngā Kasileta. Sa onga mai farfa I le primary school. Sa wai I le St. Mary's College Kasileta. Ma ngofo lava ni mako ai ngai ol fitu. Mamani uma foi na yona matua na mai tai la tanu uma I ol fetu la uma ile taimi wa fasola na matua Kasileta teine matua fa ya onga fo sa fa mama mai ele tama lo le o ye fata le rivers ya ma vea longa ya fa le la ainga ma fa ai poipo lo la ua sa fa ai poipo le lo katoliko fa le o kasimanga yo lang fa poiponga sa matou no foi ol fetu ai te wa faila na fai poiponga e failo na ainga ile au tu lai se tu lo pe ai o nga fai poipoi ma fai ai la fai poiponga mai e fatale o lo wita ia taimina avela na fai poiponga fai o le ainga la ona la sa fa ma walunga e fai ti yuka ol feku un me sa ma ko fe o lai ai te wa e moi fo avela na fai poiponga fai mai o le ainga la tu le si sai lo kinga o lo kama ia na whapena le na whaila ainga. Whaila la whale iuta I vai ala. Na le lua ainga iuta na mai taimi na asito ina le o tonga le ori sufali. Ma ia lea, ma la whale lea. Tonga avau a koa, bakwa inunga le afu kaukai o. Le ngi whale ngā vai kaimi. Se wa ngā whale le au Muagututia le avau tui inunga ngā se fo ingo fo ingis. O ma wana malo tuangane o sio no whaile la ainga no fola ua ave lo ma ua whai mau la whanau whai matua ainga iuta o se ainga ma nei al matua ainga ma Kasileta ma ie fata whai ngā luenga lei e fata e poto tama loa no folo anti whai matua ainga iuta e matea o onga mai tai masio I whadwhai la o ngā taposa ma o iuka. O aso o mai unsu maa sanga I whainga ruenga no fonga ia o maa ua lea onga. Tele o aso o mai aso o ta maa no leo maa sanga inga pia ia. Kele lao aso e le maa ngama sa o aku ko inga I o ia maa ko. A le lewa o le uisi aso e maa ngama to inga le lewa o le po. E matele ma moe Kasileta e makifakari mai e se ia laku. O isi po makifalongo maku kai I melele vai mali e polo. Ki ususua ko e arka ngā mai lo lea o masanga lau maa ngawatu. E kenya ki usua I masanga mafalongo fa mai. Ma foi lunga so kei foi ka pengan mea ai masa. A ule kiki a ke ngofoi lunga I ka pengan mea ai a. Arka maa loa lo wala. O lo fefe I arka maa loa. E fefe foi si o anti. Ia kau ngua kroma sanga vai o ngā ka malo whailanga mea kau sami ia ma moe ia ko a mama moe foi le malo anti a le li lao sio ia e le ke aia wala ila kiki foi ma o ka ke me alu aia moe ai ma uam sio anti le o ke alo fai ai o nga e fefe ia masa ia alu ai en maso inga maua mai le li le o a lengi sa mako kausi sa o tausi se inga ia ma mako ngofo fai mai mako ai o masanga la e langa record player pe lo pawanga la au la so fa e alu ma e tula e la au na le al masanga fai ngal fa mai awange lu fka ngofi la au le e make mako ai va ai le la au Kasileta ngi ke uma fka ngofi msio e mo e lo Kasileta ko lo kamala au le wa nga record player ngai mo longo mo CD lang la poko le ngale e ala e fa long wa Kasileta e mo long nga ai le as mo e lo
fato a la Kasileta pa lo wala manga va masanga ko amingo ia fo ngala kenge fai mako fale mkapenga fai mako kok wala la manga va Kasileta ia masa e va longo mai lo Kasileta wo kanga le la au le fai e se lo le ska e sau kamano ai kana ngala au ka mai ka fia fa molongo i pese se ka Kasila ka pese mai ka pele ko kiki manga mai masa ia e fa penga fai ngon mako ai mango foi o i le wola I kongo la ngale e loko lo fa ave ama o mo se ko ngangele pe ya o se la fa nga mo e mo che o ifo I tai sale panga wa o taina le ai ngo o masanga ke o ifo e ke fia pe fa pe mai masanga ko kai sale panga ka ko sa ma ko le tai wa im sal ngo ma ko ngo fo ma ko o ke mala ma uma nga ai nga o lo wa so ya da va nga yo le sal no ia pe mo che o fo I tai ma te wa nga yo fetu ia o te fia wai e se asa ma kele ma ko fa spend ma ko weekend ka ya lo o sale panga ya po ka I fetu ona o uta yo e tonga ba o le mes e ke fe vale fu ai o la ko inga ngo fo o ngai ka le inga ngaka inga vai tai ya pe o ngai vai kai wa kiki lo pa fale lo le me wa manda so e ola o ma mori e kise ya las o ma ko mori famu ma ko mori kusa ma fe ola me na le ele ngalo lo antile o ka ese lo ko lo wa matua o wanu tua failo ainga o te no for tamalo fanga ia ele vai temina ma mi sai foi ma ko ainga kwa o sola mai mai la fanga o sa o foi o la fia Kasile kamasan ia so se siana la ainga sa mai tua ha va ku ka mai o ke kalu lo fa ye leka Fo mai la hinga wa kulo ia ka mai e sau le Kasile ka fai le ai ele ko akili ka malang fanga langa le ko fei ka ia mo fo pe I lo fanga ele ko akua ya o ko o la e se lo to lo fo se o antile a ngei ya wa ka wa ngei ya ke sa wa asi ma ke o pasi ya ku pe fa e ele pu I va penga ma o kwa ma mai mo ko lu ai la le so fo yas o la kwa wa mai fa ko la no wa ko pia e mai e la o fa la au ngai ka o le aspirin pe ya ngai fa lu lo ma ko al fa la au ngai ka se le ngunga o fa ko la mai kai lo fa ya vai ka ku lo fa lo so ka va le va ai fa la au lo ma ko le o e ai va ai al fa la au lo ma ko le le o mi lo lo ma ko le ia fa pe nga fa mai pe ya o ka ngo ing fa lu le aspirin be la nga fa me fa lo ko pe ya pe la nga fa ku anti vai fale le lo fala au ai se me que mala le ngungo lo fala fa ya fa mai yo ke fa ya mai ka ya la ke le ngal fa ya o ke le lo ingu lo fala yo fa sa clock ni mai ka le lo fa ya e ka ka ngai ngo fo mai le fala au lo kinga e le ko i do e Kasile ka fa solo le ngungo lo fala Chaton no me ngalo va venga ngalo lo makua ke le ngase le ngungo fala lo anti ele kai ma lo si o ka ke ma lo si longa leo tala ia pe sina moni ma watu nga fanga ngau ka mai ki a le ni Teresa tai o le vai kai le o Thailand nga alu long ka mai o ma sanga poko e alu travel ka ma lo nga alu Thailand fo mai lo fai ngoi lo nga finge le o Thailand o fa ai e lo nga ngo pa yo Angeline le fi Angeline Benga se es que mano la ele vai wa mali wala ele lo ka ule ngopa la yo fa na fa en fa ngo es que mano ele lo ka Angeline ia malo fa lo la va fa sai fai tau watu se fulu lo upu fai lo tato talo fai tasi lua tolu ya fa fitai se fa mole fa mal tato wa noa ai lo fo te lo matua le ti ale mon maun matua kale si o le ita lo matua mon me fai me umi
e umilonga ngofolo makua kilo ikua ka konga lu fatasi e lo fo e fia ma fo se malo longa ya fana ya meso tato uma ya fatalo fatu le nei tu la le wa uli ona lesa o le ava normal grandchildren au si tamale o Teresa Arabella o fiu ka wa nga sa pele molima e vai singa ma ka mulel ke kiki ya Whaftaile atua ona o le avanoa sa tuina mai o te sawa ma te futa masi o tina a hele i o i ona aso muli na vili atu ia taifa mai sis e mawhainga e sau kai au ia wa o keimi le whaia singa pisiri ngā luenga ai whaftai so mato a inga i New Zealand sa sisoani i lo travel mai ngau sau lua vai aso na mama futai maltina o ma kasi ala upa ai ki ngā inga ngau sau e umila o sau ai le ileva ngau sau e whai mai ma losi lo wha mai fo mai o ngai ala ake ai kua mai whale mai ai koe kulia o wha mai le ai wa kaunga sau ma ua maskingi o Sylvie ka mao mai i New Zealand e mau mai ke asis mai o fi mafuka le tina ai fai mai lo matua sivi ko fo io e alo fai nga luenga su e mai ka kupe ai alo ke ngele ko e alo vai se fa nga uma se to lu ale pe ka ni si mai ka mai ki ka pengal mama langa ma sivi ma ke o ile astai ala so nai o ka lo ku ele kupe le lo makua ole wingola utala ole tina ole matua ia lo fala na e kalesia o se lo tina e alofa i le atua, matao i le atua, e alofa fo isi ana whanau, e whapea isi ana e kalesia. O lo memory muli au si o tina. Ngau kango ku ailang kupe, o spawa si se leng sa kuela ako. O kango lo awa kuai, ya, vai e mama, koe pau wale lo kupere koe kono ako. E wa koe whakau i sa pulu. Ai vai mai lo matua ia, mai ia. Ka ngol kupelea ai alua ku pasi le fale le fe au ia lua afe ke lua fa ma vai ma ku le kupelea le fe au la lua o ya fayat a be malia mai le sama afe le asolu le sofi ma ua male tu ngal matua le sa malanga mai foi fa mai lo ma ku fa mai se au ma fa lu mo mai le mere fa ya kuai ale kaimilia on ma kuai ma losia o longa leo ya mai loa ia leu sa ia tai ia wale leile la ma afe lo e ku waia le e makia fa ma vai ia lofa ia mai ele i ka ngu le faile mato failo inga ma le sunga fa fe nga ma le tua ai ka kangi le ker fongia silbi ai vili mai fa ia fa mai ole sia ki aku pe mo ia ngai ko ke afe e fa ko fa pe nga ia ona ole asvala ile le tape na ismato moli mau ai ole o paule sina moli mau pu e fa amatala tuaile o memory muli a masio tina ai se yo ole asvala le fa pa makala ku fa inga fa polo ku yo lo makua le ya so le kiki ai fa manu mai le tu ta so mafsanga ile ne fiafi ya papenale e kalesia paftaitele mo a inga ma wo ma lo matua fai ona fa avano mai to taimi to te o mai ai e mo mawina ia to sauninga o le tina ia pamanu mai le tua ta so maftanga le ne fiafi ile sofa Yesu amen. Aftai mo fata alofa e tula I malenga tete e tau sala fo I male fefe ai o tele I so ayala le loloto na le tutolo sanganga manu o sala e mo na o tapatu le le tata ile alofa malenga le le lo tatu tapa au sili le langi o mafai no tatu fe lo ai la lo ifole malo le nei fali e tatu te mole mawina le alofa malenga le le tama o le langi ile
a whionga ia Muagututia Kasileta. O au o nive, e sau mai loto pu i le saido le lo matua lea. O le ala lo tu lai, o lo tina sai, o lo tangi mai ala. Fai me o ke sa fai sanga moli mau, o le lo makuange, o lo ngaloko ako, o lo kinga. Kei mi lava, e bili aku lava, i lo kinga e sa lake ka fau. A o Famatala mai le tina, tala ango le tina, o te sawe moli mawina. Le pe sauna moli mawatu le tina ya kirita. I ona tala anga. O kasi le tau se tangata e loto mawalalo. O kasi le tafoi. Mauna matua sa fatu ina le kalesi e o chi loto pu e. O le alana, o le matongi si o le tina. I le tielo ananga luenga sa faito tono le matou a inga. Tiele o taimi, matou te asi mai ai. Kasi leta lo momodi mai alo whaanga o sae, ia ma se tasi fo iau so ia sa. O sa no fua onga ia kasi leta masanga ia so ia. O le tiele fo iau le angaro kasi leta ilo uso. Manu ia onga. O lo ia le taimi nei i ngā luenga i Australia. O lo momodi mai alo whaanga o sa. Ma sa kasi leta mo o e mea umalava sa e whaia. O kasi leta e vili atu lava o le ia tonga. Se pu whamole mole e se ia tonga a o whaalave lave. O whaalave lave i whaiwhi au. E tangi lalo tinang na po mu whapea mai. Ia e moli mauma e whapea atu. O taimi umai wala au tuka sileta. A mai ni tato lau whala. Au mai lau whala. E o loa alu. A saulo ki ngā whai aku loma kua. Au whea sanga awe e lau whala. E whai mai. Ia a whawhewhea foi. Ia le tina ala mātua whai whi au. Ia au pena tau sila whia. O le tina ale tua a alfa whenga nei. Iwa si fulmon tuputa sanga le matua. O le ala na le su e lau whala mai. Wha mai o la ala langa le la ia tonga ma whaia. E wha moe mo le tina ale whai whi au. Ia peita ia ne. Ia le wau mai lau whala. E wata pena lau whala. Ia lo walu. Ia ele lo po aia wha o mai na lau whala. Au wale tonga le samana o. E tā pena ina mo le tina ale whawhea inga. Kasi leta. O lo loto o lofa mga luenga uma leisa e whaia. Lo si sila whafonga le atua. Ai, e tele malano noa ai vanga umana tūsia mai le tina na po te whaatau ina ele moni mau. E vai lava le loto ma le anganga. Sila fia le au fia, kasi le ta leo se tangata. E tau sa fia, e ta maali, i au no winga. Te mi lava mātou te o mai ai whale wha. E mātou te le fo i fua lava. Ai. Kasi leta ia manuia lava lau malanga o te whaia nei upu lava. Manuia lau malanga sa unia le te maa ele langi se no fuanga mo o te whaia nei upu lava ili anganga le loto mawalalo. Ili mana sof pelo Yesu Keriso. Amen.
le fionga ia Muagututia. A le ala lo tu lai. Ia e uso matai to lua. E matua laia. Ia le to lua le fionga ia Muagututia. Ai la titia. Ia sia wo. Ia o le ala le lo tu la yatu. O le o ma sanga lai matua. Ia o la ia sanga lala. Ia sia wo. Ia wale mafai o nao o mai. Le lava fo ma losi. Ia lo tu la yatu. Fai atu sa mo li mautina nei. Ia e mo ia e mo li mau ia mamai atu. O stina lo to alofa. O le pino la famtalanga. Le ngā luenga lo fai atu nei e fai ma tina. I le tau singa o le tamale nei ainga. O kai le famtalaina. Wai ala no moli mau. Ana le ma le lo to alofa ia. Ia Muagututia. E le ma fai na fati no e fai ele ngā luenga le fai nei. E tai luaso to luaso e misi o vai aso. E luatu, tausi atu o mea ai. E tinga le tausi lo ntina. Ai le ma fai lo ntu wala ngā luenga. Me le o lai tu mau lama le alofa Muagututia i lona. Ia masanga. O le alama lau pa faa wau mai lama. I le tausi ngā atu o le matu a inga. O le mele o te whaafitai atu ai lama. I la wafionga Muagututia e uina i le whaafonga mai. Ia le whaafonga mai o walo. Whaafitai atu o tō whanau. E tu sai mal ngā luenga te lea tō tina. I le tausinga o sio wai ngai. Nā fo tō wawai ai. I o tau le lama fo me whai ngā luenga tō ina. A le malosi taimi uma. E o atu ai lama whaia. E a watu se mea ai. I o le anganga nā la tūlai mai. O te momoli atu ai whaftai. Te le uina le whaf. To e whalongo mai Muagututia. Ai lai sira le atua. Ia na ngā luenga. Malona alo whamoni. I le mawhitanga. Alona tō lua malo wai ngai. Ia alo whangia fo ia te o tō whanau tō walo lofa. Nā na tō na nofo ma mau mai. A o le alava mate mau tinoa ina. O le alava tō te whamalo si au mai a whaia. I le tau singa o ne tō ina. Ia alofa le atua. Ma ia sanga whamanui atu pe ia au tō. Fo ai le loto tele. A wale a ngai luma. Ia a wa fo le tau tua ina tsunga i whawhenga ina. Ma le kale sia. Manui e tato whala tonga i nei a fiafi. I le swafa Yesu. Ameni. Whatulou le mautawe eo. Sa mo nei tai o le ungarua. Sunga le tai o sauninga malona waa mese le mamalua. Ta pa au mainga. Ainga voi malo li. Ia e whaasino le langi o mauta mamalaya o moa lava i o tua lalo ngā fufua. Ia, e tau mate wha mea tai. Se ia utala noa wha tamatala vou. I te taimi o malo si Muagututia. Tu lo wale e karisia ma ni tātou ainga foi. Whioi ma. Alo mani whanau e whaasino li tinane i ia. Wha malo tausi. Malo tausi matua. Ia lea lau whatu a o tau le stepu o le matu oti. Leo o matu pasi mai matou. O le tala e whaile ngoa ipu o te malo sa tu paitea. Le sa whalefa i eitu moa e whapea e tautala le aso i le mea na tupu ai. Ina ua mai ea le whamoe moe le ainga sa umalanga mai ai e whapea mai tō whine ia walu le whainga malanga
ali tina matua nei. Ia, taimina na whaasolo mai o mawhawhaunga i le tasi la feiva sa lau fitu wha, fitu lima o tausanga whanau, pea tasi tausanga matua i siale, ai pea o tausanga hoi na amata i le lotu lea, ina le malanga le misionara, le ia, wale ngol misionara, Hans, yes, i le whaliti whana lea sa i sa lea panga, o nana amata i tatou lotu. Tēme o whaiwhau ia tua whare maivo. Walan tāua ia tau malanga o tinal nei. Ona o lea ua unofo ma whaitau. O le toe utaia lea taua o founding members of our church. O suri whaavaya ia o le kalesia. Ina ua whaatuwina se tasi o tō manu fo ia apelu ma sina i whalapuna. Awa mata maila i salua fata. O taula matima, a solo mai lufi o papo, matala, o pele, taitua, a whape misi atu tō aina ina si maile lo lima se e whaita tō walau. A solo maile i whale apuna, ia fia pito ma se o fale, o fia, ia a meso le lātou fo ia inga lo matua, whato ia ma le lātou ainga. A solo atu i whawha, ia tamā matua ia au waa ma tongiai. O li pine ma Salome, li wia ato nio ma matalena. O tawai, a meso fo na ainga. O lua manu, whangota ma le lātou fo ia ainga. O na wā maile i nā. Anga mai lola ia i le isesi anga malai temina. Ia ona mai lola ia ia ene manina. O lusila ma usini. Sa iei fulta ma matua atua ia ulama. Vā meale ina a whatu ato e maua le si suri whaavae leo tato e kālesia i tamaya masanga. Mantinaya Kasileta. Ia o leo te manatua langa o mātou o le au ngā sālea ma tiale. A whau i se o misi atu. Ai o sui whaavaya nā, so o mai rola ia malesi solo a inga le iai vaituu. E le tina ia wangana. E ma wha solo mai lava iai lātou na mui mai nei. O la ula ia whaitau wha kālena iai lātou o e sa tongi na maa. Pere kāle sia lei wha na whai e kālesia whapotonga le tua talu na taunu o mai Samoa. Leo ne, lo topa, whale asiu, whale wha. Ia, o le tala inga la lea na aruelti nā nei, le na whaatua i peon tātou whaalangoina mo le mau. O le ngango fia ina wau whaalongo ua whailangi le tunu ngāsia. Ma fuanga nā sa o fia awai e mo le mauina fo le ngango whaafutai. Whaafutai tau tua lotu. Whaftai alofa i whaiwhiau. E le tō solumuli a masanga matasileta tulou suafa. Na whaeina i o lato. Ale whaeina whanau e ala i suafa matai. Ia, ma alo whaftai. Whaftai siale ma aleni ma Teresa, Nina, Tai ma Sani tulou suafa. Ma alo tausi matua whaftai fōlu tō alofa. Le fō la ua tō ai mai le sao le au au na le rii. Ele o aloa i le ato le la au i tina matua nei. Ma moli e le nganga whaftai tele. Whaftai tautua ina fo i o mātou mātua e pe on tātou whiloa i fo i la solua ma watu iei se tala i lona mafuanga. Ele o aloa fo i nei a inga i le ato le la au. O whea lava e a sanga i ai tukulanga watasi nei e kālesia, tātou e kālesia. Sa lawa to o tele atu tama whanau i whafona i loro. Lo tō tāpua ia o tātou a inga mai kālesia i whanua ma malai ma moli atu ile ngana whaftai tele. Tasi ale memory. Tei mai whalsa atua i whalele. O tasi leta o se whaia o ngā sa wā. Ia e ila na ili na o le malo i o le pito le ili whalele. Mātou senga la o Siale, o Ioane, o Maiko,
ma to tele le matu senga matu laiti ya ma senga ula vale vo le o nga sasa ye tama potu fa ye lua sai tu al pasat el faltifang o le ta apelo senga o ta pese o matu senga sta mala yone o le fili numel tasi le o tasileta me o le falo ta ele ngofola yone ilungon tuspa ia fa ya ngasa ana watuano foi taf ya la e be la foi el mato foi a ngasa no foi atua so le yone que vai fal tuspa ia foi a ngasa no foi ya ala le ngofoya ngistuspa ia te ia yone bang ia nga wale fa per makos koing skamo yone ala le no foi yone tuspa ia a pawana fa ia la utala se mo wela utama tau la malama le ole tala e fai na ua sa uni a itu matangata e fōulu lato sa fa tali mai e tupu vau fa longo tupu vau na fa pēr leo lana fa mtalanga ma wala i vau alu e fa lafi pā se tau lau o fa moe ina ua tau lau o fa moe ona fa pele o tupu i vau alula i e langa pa o le tau tua matavela ma le tau tua toto o le tina matua ya Muagututia o lea ua langa panga wa e whanua fa tama soale inga tau tua ina o le nuu o le ainga male e kalesia tia ma lo fai o le faiva whaftai whatau matari i le tua, whaftai le alofa i au na le tua, whaftai lo alofa le tatu e kalesia. O le tatalo, ia pa u se toa, tu mai se toa. Ia mafuri a puou le malanga o le fionga ia Muagututia. Alo mawhanau. Ia mafuri a puou, wape hoi tatu e kalesia. Lea ia lo o tu ua ia tama le tatu e kalesia. Whaftai lo tau lotu. Le wale va ia foi se tasi o tama matua e masani o na tau mai masala o malanga. Ai o le tatalo fa tasi ma Muagututia vai tatu ngaluenga. Ia fa wau, wa aida au na le tua. O ila vai au toma mai tono le tatu e kalesia fa wau ngaluenga le lei el tina le sa fai o lona tau tua le solo modi. Ai tau tua walu luma. Manenga fa blalu man wiel soundinga fa tai tele fa tai lo sunga le. Te tama foi fiau. Ua au tula iatu e solitu o lautou maupuepu e mani mawalunga. I tu tele mai tu taulangi a wale. Le langi le fasino le fionga le aloli i a Muagututia. Le langi alava leo moa e pe ona saunoa fo ili. O upu ma tala o langi. Mnatu tau fio le afa tau to otoa. Ia wafo ia la ua matua ma le ai. O tula iatu ma le awa ma le whaaloalo, una umnatu e leisa umuri mau. Na usau te fia awai li sau ninga o sio tina. Ia Muagututia Kasileta. Ia o ulofo moru toi mafofau. Langa o le uta ua e kirika leanga mori mau le urua. Ia mata ua nei ainga. Ia le alawa pe alila sa umuri mau. Ia eleisa o ngana la yo no o sau le aso o le tina. O taimi fo ina ia taua. O hao te wa al toa vai a moe ono. O lo tina. O sau fa ialo e second cousins malo matua lea. E ila mai isi vai ngo sio mato ainga sa mato au fa tasi po ana po. O le mafuanga o le neitina. O le toe ina mai manua.
fale asao I manua. Lau mai ma le pātele, o mai la ia malana whānau. Tu mālola I o le te mālo manua. Ai no foi pātele malona lana whānau e toa whā. O Vitaliano, e iei mātou, ia maviko lio, ia malato tua fine, o Iulia. O Iulia lana uso tu ei Muagututia tuli. Maua ia Sefo, maisi. Sefo lana, e iai ia, suli mai iai ia, Kasileta vaiane, taftafa fungo le fionga Muagututia, ole mea nae sua fai a Kasileta. O no le mea na mai e pātele. Ma mai e to ina le atari o pātele fai lana whanau. Ma mai mo na uso mo tua whawhini. E lau le lo salio. Ile e kalesia katoliko whaavai whalwha. O le katoliko mao io I au liuli dea. Na oa uma katoliko. Lea ua lanu katoliko. Ai to atele o isi whalwha. O whanau o le whaafea ngainga. Po le sosuani sa tau inawa I taimi. Ia le tua ao se o mātou tina nei. E first cousins la ma se o tina. Ia e iei la ma tūlai. Sto ino tūlai. Ia ni te uwha pea ai po le ame o ave ai ia. E whai poiponga. Ni o lai ave le kausonga o langai. Lo whai o tūlai lo matua lea. O lo matua lea e se a mātala noa. E tate whai tete fo ia I lo matua. Se iwanga nā ua awhe lau ta awale pe awhe ai whito ai lo mal ta awale a whaaya. E whaalo lai moni mau whaaya. O taua. E te mawhaia lo matua e wha pe nei atu. Ia nao wha maloa au tele. Whatua uo ai le maoto Muagututia. Ina ua whaila u wha awe ia o tātou e wha pe nā e whia sia I ainga. To toma le upu wha Samoa. O toi mana tua si o anti. O afe loa I le fionga ya Muagututia. Na mua o whai ya whaea, whaatūrta awa le whaea. O le upa whaea e se ia lo matua I tua. Se I whaalawa ia o saonga ia o fuafua. O le upa whaea le ai ma se ia o mako mako I le ai ma se ia. Ai ke ia o koe afe lo makua. O so ngā afe ia la e whaafonga le ali. O afe tu lo matua. Whai mai. Ui, sau taua talo fai ua fa kulengo sau la fionga se o ke fialo ave la o si oi I sapali I savai o le mali oi fa o le ko luo o makamu ke le meke e tau songa fo I lama lo fa goi kalo fai ia vai o la o ko fai ka ko fa a le ia le aleng sau ane kango ko le poko o ingango I lo ai le pe ia o fa lu ai ga fa ko lu inga le boli bau le ka o le mako I le anga whai au whaea. Ia, a o le aunga ma le mau. O le mau I le soifuanga e loto alofa. Whai a inga. E le ise mei pa ui tai mato ainga sa moi o no. I tai le mato tino whaatu lai ma le wha manua. Pa ua I lo matua le nei. E o atua ma sia na yo na alo. Ia faea ia me se foi o whanau lait. Ia, o le mori mau atu nā, I mafuaanga, ia lai o le mātou sotai ma le fionga ia Muagututia. O na winga ma le leo stangata e fia e lo matua e mamalu wa e le stangata e sauno so. E tau si alo na mamalu bo umai taua mo umata ina le soifuanga ia le foi pe ona mo mau le kalesia le malu le kalesia ia le vela lea Muagututia ia tafi mala la malanga talo fo I sunga fai fe au ma le kalesia ma le tato ainga ma nu ia mo so no foanga mau lang a e o lang ia o inga kongua nga amaka ko la lang ngi ia mai ko aku dunga la lang ngalo lo alo fa e ko man ku ma ia ko la ula usario ia ile sua fo Yesu fa tele ila sunga taita I mo la ndoa ia manuia fo ile
Mamalu o le haufia ia mai se fo o ainga wo mai masar. Ia o tatou whaatasi ne yaso. Ia so i fua mai manuia. Ia le tu le ni tu aso. Le ula i ni tu la le aso ia fa si moli mapupu i moli tina. Ia ri fa ia la se fa matalanga e mo na fa felo ia tu le. Sua fa pele man malo Yesu Kristo. Sua fa la vale mo fa yo na tatu felo ai mo poto poto i lunanga le le fa soa. Martia mai lo tu so i fu lu le ala. Martia mai lo matu wola. Ia leo tātou wheloa ia ilu monu ua o tu onu. Ia ave lale mua ma le whaafetai le atua. Ia e whaafetai le atua mo lo ua manoa, whaafetai sunga le whaafangangi mo le avanoa. Ai o mafua na tūrai o se tala e whaatatau le tina. O le tina ne moni ai upo o mori mau o tuanai. Tele le anga le lei ma le alofa o le ne tina. E le whaatua o ia fo ilo na alofa. E lofa mai ale tangata matua e o le tamatiti. Tonu fo ngā ruenga le atua. O ia fo se wha manuianga i o mātou loto. Leanga e tautua malosi, tautua ono sai, tautua fia fia. Leila o se me pa uele ne tina e pe na mori maure au tustusi o le mātou e ka le sia. Wha malosi au fo i loto le ainga e ka le sia i so se taimi ma so se aso. Ai fo le taimi e asasi le tangata. Ia le moli wau e sola atu le taimi utua na. Wape fo i o le ite o le tina. Sa ese to ini o le matu kalesia sa o ia le lima lo matua. Ioi. Ono o le tūlanga le wapo le ita. Ai a umatua se me ua tupu ia te ia. E toi uma le terminalo na ita. E le whapea se tangata e tu maua ia se ita e whapawau. A tumu le neti na le lofa maleanga le lei o lo ainga. Le sila fila wa una le tua molo matu ka le sia. Na wa mala whanau. Le sa untua tausi. Ai ua te fia whail mele le tausi matua. Ua mai atu tangata matu tua o lo ainga. A ua whaasolo la tausi matua i tangata o lo unu. Vane ale. Tula le ngolua le ne yaso. O le mafuanga le no foi le mele. O te fia fai manuia. A fai le o mai a te au manuia o le tūlanga leo te whaatino. Ia tonu a inu e lau whana. Tele o teimi mato mafuta ma le netina. Tele no nanganga le leia te au ma lau whana. Tele fo e mana o watu lau whana o la tau te tafu whaua. E le tupulanga. E le tai tala whea ngai ma lo matua lau whanau. A e ia te me o inisi o le whanau ono le mana o mai lo matua. La tu tafu whau se pō po le ase aso. Tali tonu fo i la e te me e maua tuai whamunianga ar tina i lona tamale o tai. E le te tai whaangaloina u le tina. E tau langona i fo ilo u le fia isi taimi. Langa ala no tamo fai tausi ono lo manatu lofa ya fa e malana fa na ulendis. Ya lo manatu lofa fo el tina matua. Ai ama fa munyanga tina. Ia e o atua ya tia ul fa so pusa pisupo pusa e lendi tu lo walo mutu malaf. O te fai ala ya fa e o te le mana o se tau i se mea fa pena. Pa wala fa mtalanga e fai atu ati o fa e fai tina e awoni to e fai se tulanga fa pea. E alana tau si atu ono le manao ina ia wha manuia le atua ia te au mala whanau.
Ai te lau taimi. E watu ala lau a finele whainga luenga ma. Whai atu tala winga sitina. Ia tupu ele alofo le loto. Ona le nau I mafuta I ni whanau. Wa tele o alo le fionga ia mautia ia ia mau I fafo. Tau rei fo inisi na a lengi matua. Ia lala le pe mana o miele ni tameti se to tele la te tavu fao mo fia. O nisi lao taimi e afu. O te tamu fai ai fai se me fia le lo matua langa e. E afu. E i taimi e afu. E ngalo i se me le lo matua ono fai. Ai afa peo lau te mana tua. Ono tango le fatino. Ono lo unang wa lofa ia wa fasolo na matua lo na mafu fau. Ai so se taimi lava matou te whelua ia. E iai ana upu whaamanuia mai ia te au mutamati. Na ma whelua muli le whawhatia le aso whale mai. Mo whaatalofa iai mo tango tu iai le tupelo na lima. Fiwa te mai au whaatu ia pau ale fua ia le atua. Tale tonu leo le nā fua ina whaapena whaamanuia iai le atua. Tele wala le tu na Saudi ma tape na ina ona tali tonu sa ta talo lo matu e fa manuia le tulanga bo fai fa pena fo I oi ma ula ingo le tu le tai au le na lua le nei la se meta tu te faia mo se isi o tato uso atangata ia fai ma fa amonianga o na tangata ia ti oi ma ina ia tu poile lofa I o tato lotu ia tato fa soa I le lofa ma le fa amonianga mai le tua ia o afo ni fa le tonu le nei ainga tu sai foi mal mafutanga mal le tina ia lo fangia le tua ia fa peo na fa mangalo ia te matou ia fa mnuia foi le tua fa inga malanga le tina ia e maloloina foi so matua inga mo tatu a fia le lo fa malanga le li on sua fo Yesu men e mo lava no ta le polo me vai a fei mo fa tu lo pa ia man malu a fi nei wale sua la sunga fa ngai me se fo I tupu mai o e ma papa au tu ni mot ia o ura ia tu male ava tele se fai se mon mau e winga ina ia le atatia lava ia Muagututia fa ia ma malu suafa ai ole au tau tala e winga ile suafa Kasileta usai ma le mato mafutang o au o solo musova e mai le afionga le o loto e ia le tata o Kasileta e first cousin ma ua o le ulu matua lava o le whanau o le ulu matua le o ake o le o lina so ai ma vitale so ai ma vai lang na so le ma fatuonu ma Mikael morio folau Sefo ne sai fale apa ia ai titi lava lo tama suba il mato maftanga ma Kasileta o se peona o fonga ina fo e nisi o moli ma o ia o se tangata loto alofa tausi a inga
So se taimi lava e tupu e se whalavelave i uta e tua i le mātou ainga e loto pue. E vili mai lava e a Kasileka. Sileka, ua iei le mele o kupu. Ua o ki fo i le sikangaka. Ia po a fo i whalavelave kupu i kua. Ia e longo mai lava Kasileka. Le mako mafkanga la ma Kasileka. O sikangaka e osi a inga. Sa uwa fo i masanga ma Kasileka le keimi. Sa ua o ngai i yang wama. I konisi dea yang wama. I le kausanga e kasi iwa whikuongo. A o ngai fo i le. Parkua lea. Josh. Ol mea sa kulai mai ngava i kei. Mongi le maule a ko fingele ya kilika. O se kangaka i upia kele. O se kangaka ai avar kaka le o masanga. E kele ngama ko fefefe ai pia o le kei me o ngama i masanga. Ele moe le siro mukua Kasileka. Ai ma se foi makongi. Pia o ngama i le ko inga. Ai fa fikai ngei vai kau. Ua muanga o makuea. A o lo kula i mai ati lo makua o mako kau si pe iai. Le ua manguia ai sianga whangau. Ia, me lea e. Ua kuai se moli mau kele. E winga ile. Mako mafkanga ma Kasileka. Ia, Kasileka. Ia manguia kele lau whainga malanga. Ia maua so ngofanga mau ile. Malo langi. I leo lai whaavau. Ia, manguia li sa winga li hesi. Ia se a mai le e no foi. Ia. Aftai lau sunga tai molo o manoa. Ia. Atonu e le tau wha loina. Le sila fia o mai le tatou. Ia atonu ia ini se le o nato sila fia ina lo ne tangata. Ia o au o tua fine la ititi le o masanga. Ia. E tau ana usau e whaisina mo i mau pe tasi ape lua se upu. Ai leanga o o le teini. O te tatonu fo i o le fia waha ai nei o te ia. O fia waha ai mai. Pe ma whai ona usau e whai atu se mo i mau. Ona ua leanga vai o le teini. Ia. E le leia ia le. Ia e pauale o le meu whaale tonu e le teine ua. Whaale tonu na vai. Ai vi ia le atu e le nei avano mātango fie. Ia mai so le nei fo i aso. Ia mai so le tatou ia i le aso fia o tina ia po le uso ia Kasileta. Whaingo ia se o uso ne ia Kasileta. Ia o sina umoli mau. E sao le ia kirita. Vai taimi lava ia o lai titi. O toa mafuta Kasileta masanga. E wa ulava sa uno foita mātou malvaenga lea masio. Ia peo se mea fia ia Kasileta. Pea o iai. Wa pe tau tala lea le pelo. O hau al whao tanga leo Kasileta pea o nā ia masanga. Toro moni lava lea. O le mea leo te iloa ai.
faito fine te lo tuangane lea. O so se aso lava e manava to e ona. Ia fia Kasileta e ave uta matou te no foi. Mai le ma fai ona utu ua. Ia o ia ina yo te ia o aleni te misa faea. Na yo te ia sa matou mafuta ita. E le ma fai na o sautai il matou fale. O te tangi pea o le po o te mafau ina yo te ia pea fa pea e wai a maitu ita ya matou ya se matou ma ya mo se tina maitu wai na yo te ia ya ai fia la Kasileta mai tatou wo wa foi la le la ilo foi silo Motootua e mautinoa e o ngā masanga la tu foi le pisa ai ia na matou wo lea so se taimi e o nā tu ai masanga o lau te iuta o te safari atu lo iai umalo e polea le ita i feo masanga ia Kasileta polea se mea whaingatama e ita e vai mai lo o ruatu fusi loa tanga mai loa fusia ia na uma foi la e lea fia lo to Kasileta me la a fa peo le a usau tai mai se anu to sau te fua ia o foi le si aso ma tau la masio ia ai man to mai o Kasileta o tangata e ula tele tangata e ula e le pe tapa ia a saula ia masanga whenga luenga wai whaasana ulaula ia Kasileta a saula ia masanga alu masanga whenga luenga ia te mila na ua pe fia se fulun sikaleti kopel na taimi ia na wat forola ia le lo matua fufulu mama o na lima o a uma mea wane mangoni ia o matola nei ma sioma stenele o ki te ai ma se so matou e pisa a malama fulta o su el tapa ai tau tu wa ia stama o sio ia stama o sio wa o le sina me e fai na mai ua na maua ia le ulaula Kasileta ia sio o le afiafi ua o mana vatul to e la e valu ale popo sio valu le o popo sio fa mai me sio ia ele o mai foi sa me fa pusa ai la pe o le la longa mai ia te fa longa lo wa ko solo me ia saulo Kasileta ngai tangi ia Kasileta o tangi o fefe wa foi la le o ta o sio le ula le o ta o ula tapa ai wa leva na fasa ele to ula ia pe o nai ma fau fonga na o to no fone tua mo o ma fau si o sole ia o le si foi mea ele ngalo ia te awale o se to ngale o te fai ia mai sau tu pe mama to ti ngano o loe e sel popula a se to ngale le pe wa ia no vini mai le ia Kasileta e se tupe na mama to se fata wese ia na watu lole o Kasileta ma faia o le tanga alaisa la se me fata watu mama to ka u fatu ele ngalo ale alofa ia male matou a mafutanga le matou ai wa le sa matou mafuta ia pe na o le tene sa matou mafuta ia e pe ala e sa oi kirita wa au mai ai tai sale panga ia ta fia la ia le wa matou te no fo fata si tai ia a o fo la iuta ia o feale me o ia i falo tu lai ia ma vatu ia foi ma pe o iuta le falo lina
E vatu ia ma, ia o le lotu pope, ma tau te lotu uma ia le lotu pope, wae sa o le lei moli mau. O Kasileta, o le matua i Katolito a uliuli. Ele se tama i fasi Katolito Kasileta. E angana so i fua me ata Kasileta le lotu nei. Ai vi ia le ali. Na o loa na fuli ata Kasileta i le lotu lea. Ilana lotu. Ai fa atasi i le lotu lea. E uti. O le tau mawhai o Kasileta. Ina ia tuu le pia ma le tapa a masanga. Lo tal tonunga na fia e Kasileta ma tu ina atu ma mori mau atu. Ina ia watu ia matalia le whaoratanga i lea fo i kalesia. Ave e se ina ai mau whaafita uli o la ainga ia. Ai mai se o mea ia sa tupua ia sa nau ia ia e toi ina lea. Ia, pei o se mori mauna ai whaaftai tele lava nei fo ia o fia. Ia, mai se le mai o tei, paua loto tele. E le whapea o le ai, o le ai masanga ma Kasileta ia whapea le ai. Ia fo i tātou te mafuta i tua, ia se o whaea. Ia lava le ali o tātou o lia fia mai le fiafi. Ia whamanuia le atua e lau sunga taitai. Manuia fo i le atua e le fo i pa ia malu o tātou ia le nei a fiafi. Ia whamanuia le atua ma whamawhanwhanaina ia sia u whanau fo i lea o mai uma. Ia. Ia ula nei lo matua. Ia whaftaitele lava molo ua manoa. O au o Joyce Salanoa Sotanga. Ia na o tau sila fia o to fine la ititi lea o to ina lea tamau tamaiti nei. Ia whaftai molo ua manoa. Ya, ele manatu o bela foi le fala. E fa malulu atu le afia pe a. Ona tu langa o fa le tonu foi le leo. Ai tu lai foi fia fai se mori mau ona le umi foi se mori mau. La le ta telefo i tua se mori mau ne yasu. Le ia fa talo fa tu le pa ia mau lunga o ta o afia. Talo foi le su la usunga fa fenga. Te sauninga ia paron tato ye fatasi le tu la le aso o alema o lo tama o la faele tau songa le lea Kasileta wa ane so fo Muagututia o le tama o Muagututia Kasileta o lo to fine fa no lo tama o no wingala second cousin ma to mala wanga ia first cousin lo tama ma tia o sai ele ma to fala la tama nei ia e se men o walu le po va to fo il pa mo ia ai mo watala sa o atu to fine le fa ia ma va to se ave o mana o mia lo matua ia na malama le tai au walu ai Martala noa mai lon filangalo fa wolelei ona usau lea o tala no fo le mato ainga ma me uma la von filangalo lo Motootua ta pena mato malanga fatas ole winga lo fam talang o te yoe ma o amene le tele monima Kasileta o se tina loto alofa o se tangata e loto alofa ina wa uma fa vaila fam talanga ina wa uma wa fo ia tu fa mo le mato ai ia sa e fo le fa lo na avatu a o ta mo fa e fa so le fa lo le tasi ale tala le lo Motootua alema
ku mea ia ai o mama o tau me na o ma fa ia ma salem o ma le o la ki al fale le se fa manga me ia fa mole le ai o tele ma na o sa alu se taimi o fai a falo inga ia malitina ai sa fi na wa ma ia na matu ese mali fale au te ile fia fi lai no fu a to vala au to fa ia fa mali lo matu te sau o to tu foi o sala o ta vale o sau foi fa mai o le fo ka mo ko le si ia aisa na so ani na ave o el fa lo o me la na o me o ele se me ma ka ko uma o me na me ta o mele ai pe o fa ko ele se singa ma ko alu ave uma me fa so ma ka ko ainga o ave ai o le wina na o talai se lau pasene lo ioi Muagututia o se tina e lofa lo na inga alofa na o tei o I lava tangata ia pe mo mawina fo ile sui le kalesia o I tato uma sa o le lei o se tangata e lofa tele tu atu nisi vai ia sa watu fo se utama ia o so fo utama ma tal sanga ina se me se fai fo se fa to anga ilunga le maunga sa fa sido mai ma to o ia ngalu lue ia wa lua yo roi foi ia wa vele lo prame o le fia ai fo lo matua I koi ia ngama ko le ko anga I fo inga ia ai o te fa te te lava Muagututia e lo wanga le fo ia ma to no fo mai tai le ainga ma e o malava Paulo tangata e tau faisi close telo matou mai tai le faia au vaenga matua ia mo I lava la wa sila fia ma matou loa e matou e fai aia ai se asa matou tala noa ma peita ia wa nga foi fa mo nga ma le aso le tina ia Muagututia ia wa tele foi sesi fengale ngale inga fale ainga ma fale uso ma fale tuangane fale tu fine ia na fa pelo se famtalanga pe no featu wa le ta tua se famtalanga no wo vevela le fala ia ai famlia mele le ne yaso to fa fine mauso to tai to lu mo fa nau loto tele fa mo le me umalava sa ele maliu lu aso talu ai mele so sa ula ngai no fole ma mele tala fo ile li mo no so ina wa awa pele li mele tai au e po la vola awa ole se ile moto tangata ona ia fa pe atu lo no so tato ese ore tato vole va ona la to atu le va el mal sami kalaya ole fam talanga a ola to ye lunga le va o to fa le tau muli wala to ye le nga tonu o le malosi o le fa ma le so wa le sami no ale ina wa utufia le va le so sami ma o le famtalanga ile lopo le ale umi sa tau wi vele au so o ma tau fio fingo le va ma tau fa tulanga le la ina ia awan ia fatia le lato finga balanga mai le mautonu a o so o le fa ola oni tangata e fai va o lo yese mala malama tulanga o ngasami ma taimi fa penei lo lato le mautonu sala to fafango le fa ola ma fa pe atulele ye la e to fa ola ma to fano o aso fa penei to fa fine mauso ma tatu ai le ya se si meta to te to manga ai tatou te to o lava ile li fa ola o lo fa lo lona au ma fa pe mai o mai te au wa o malo lo eu to wa lava ti nga wa maftianga to lava ama ngoto elo tatou fa mo mo tatou so fu fa to tatou taula ia tu fa ola malana taulanga tong yola na fo ina mai lo no so fu mana si le tu pu nga no fe ngai mai nai lo ti nga ma maftianga fe ngai mai tatou faftai tele la usunga te sa minga mo wa manoa fa mniele tu tatou au fia ma se foi o fa na mai tatou ma ia o te fai nei mo le mau ma le nganga fa maulalo ile ma le sofa pele le li fa olo Yesu Keristo amen
E a tātou tūlai tasi e lunga, o lata lona toi fio mai, tātou o e filo hai mai Yesu. Manatso le ale fatawa na wina. Ai le tal to nunga. Ya leo watato taunu mai si ui. E o le tato fa manatu wina. O le Sefo o le tato tina. Na ua e tau a wina le tato por kalame. Ya e le to mawala si tato wa vanoa e le farsa. Na o ila tau le na o tu si e tono le tato por kalame. Ya pau na o ila tau. Ai a vere nei teimi e mo moli atu ai le nganga whaafeta i tere lava i le tātou mafutanga. Tātou au maia ngā luenga le lei ia o tau tinonga o moli mau o le Sefo o le tina. Tātou fusi, tātou tuulunga le whata ma ia whai mavi inga i le atua. Te wala awa tu mat whaaloalo, tātou tulai whatasi lunga. E ta tau ia te oe. Tātou ave ele vi inga i le atua. Langa o le whaile vi inga matau langa o le ava lea i le atua. A whamele poto Solomona o le tangata poto o lona tofi vi inga. Le Sefo le tina a walava nei a te tātou. Wainu malie au vai maunga o no le tari timu o le tumutumu o le maunga. O manuia le kalesia, o manuia ainga o tangata a walava nei a te tātou. Le Sefo le tina. Tato toi ave fai mavi inga ele atua la uso tato pese.
Matou whalongolongo, o matou mata ma ofa o matou loto. E ala I taleni o me alofa o anga waa. Ai ale loto na e tuina ia te ia. Matou whape atu. Aua lava nei a te matou. A ia whai mavi inga I la ua fio. Whamangalo ni o matou sese. E ala le toto pa ia o lo matou ali I whaola. Whamanuia mai le nei poto potonga. Matou saune tatala. Matau mawai. Sau wine lo toto ala umale au hia masavalia. Fata nui a inga nuu mafio anga. Matou avatu lo lava vi inga. Fau au lau fama fana fananga I le fanau. Le kale sio a inga. O epe le mamai. O no mafutanga motusia. E ala ile o tituma. Umaya yo matolunga. Le manuia ma le file mua o ele tua le tama. Le alofa tau muli muli lo mato ali whaola o Yesu Keriso. Anganga pa ia mafuta ina I mato. Nei se yo o ile whavavau lava. Amen. Yesu te afio ma iai.
le nganga whaafkai ma le whamalo, lau sunga le whawhengainga. E ngā whawhikai kunga ringe yasu. A rea kua e pupu kele, e kua ma leola ia i kākou. O ngaku ringe yasu ma le whamomoi. Ia. Kakao whimbala le whainga malanga ki ngā. Maua songo whanga mauri langi. Ia maua e ia le ola e whawau. Ia, whapengei, lau sungar kai kai o saunginga. Wa eise me alofa whakauwa. Saungia le whiunga maukia o whioi ni ai. Ai maise le whangau, whawawau. Ia iai lau ke kusi. Ia wa. Kai mor ngaruenga vika nge yas o lau sungar whapengainga. Ia le mai lei kak whakasi ma sungari whapengainga ia whatotua. Weile le alofa whakawa o saungia. Maukia ma mano le whangau, loko whangau au. Ia, weile ke kusi. Ia, au sunga whawhengainga sere Iakopo. Ia whapenganga. Eri me alofa whakawa. Saungia le whangau. I lau sunga. Tua nge yasu. Ya, lau sunga la taua. Me alofa whakawa. O saungia e. Maukia mal mo lau sunga. Ya, lau sunga Mosambika. Ya, whapenga foi le wai me alofa whakawa. O saungia e. Whapenga maukia mal whangau mal ai. O lau sunga. Ya, lau sunga. Peskenge alema. O lo wainga nge. Ya, e rin whain kui lalo kako ainga. Ya, me alofa whakawa re. Saungia e. Whapenga maukia ma. Mal whangau. Mal ngai kua re ainga. I lau sunga. Ia lau whiunga sista wika. Ia e whapenga foi. Wei foi me alofa. Ia o saungia foi. Ia whiunga maukia ma. Ngai kua re ainga. Alo le whangau. Wa lau a whiunga. Ia. Ere. Whamakalanga. Ia. Ia las o kak whakasi ngei kura. Ia wa eiri kamafkanga o saungia ka penga le whangau. Ia rei kua ie sa warka ngaka mapiki langa. Langa plate. Male ama ma whaaloalo. Whaftai. Mako ngi vaenga re. Ai au e vaenga re. Kai au ringa lua whamalo le whekalai. Vai sumarie. Go leo whai lava lau whonga e whai foi ma whongkau mori o le. Vai a inga ngalua. Ia wāre ngei wa kūrau le aso e wa kūrai mana ngang whāloalo e whainkāre anga lewa e whāloalo foi sunga i whawhiangainga po sarivi e le ngaka i leo ngisi foi o kākou mafukanga i ngei vaenga le aori ia kūrai ako e whairau leo whakau wā e whai foi mafonga kau mori i o sunga i whawhiangainga wha leo le nganga i whawhikai o ngoro kou mangako leo kākou iai ia i amakanga foi o koe sau ngingo seo kākou ki ngā ya le ala wa aulo ko fa lo ri ngai ku la le uri o ngolo ko manga ku la i kama fa sau i o le langi ya o ro ngongo mangu le kua wangi manguia mo oe ya mori le nganga fa kai o kakalo fa ku ku mo le kua ngau ngau fa alu ri ngai aso o ngolo ko manga ku la ia i fa fa ngai ngolo ka ko ngu ya ka ko kalo i le li ya ka ko fa ka ngu winga mana manguia foi fo fuanga o ko aso sio ka ko ki nga manguia ngi fia fia ngo Yesu so ifua Aku lewa e plai nge yas. Ang o ke nge yas. Aku foi le la kala fiderima wa mal fua.
au le nganga fa le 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 ala ma fiki mal ba fa la ve au ma le ola ma o ka malawa ya bi ia lo swafa ma le nganga fa lo fa tai bene